Lakhakre si Langper constituency Bolongkomaji ahithia long ingdeng hini langper hacha kekan arongaje kibipon. Hacha kekan kupila nangli nili ili tumang bong chini pemi. Hacha kekan non het pen le kekan kepaklang kali. Hacha kekan isi karbia khai angbong kethedung jutang jubat nimrokom. Hako penta hacha nangkan bomlo. Karbi akhai hako penta jutang jubat nimrokom ingcholim binong asonsi non uwe kimi atumta methang ajutang jubat nimrokom kepang chopon kenang sot lasi aha wartina long setame hacha kekan kibipon kenang sot athe jutang hello khai amoy arbung ajakong jutang jubat le kibir lote khai arman arje ajakong ta kibir asonsi nangman detpo lasi ansuse jutang jubat nimrokom kepangcho ponji aphan Lukasen College Karbi Student Union Body Lapen all langper yudatum chepatirpi ponsi arkoi niphai ingkoi raphor ni Bolongkomaji ahithia long ingdeng hini hacha kekan biponlo labangso ingdeng hini hacha kekan arongaje long kecharipon all langper yudamai phu akehai Rostom Ingleng chunbang akehai Rohiringti Lapen Lukasen College Karbi Student Union Body amai phu akehai Ruby Senaratum ahin pensi mai chariponlo labangso ingdeng hini hacha kekan arongaje along man peng aluhi asarpo aman pen nangkachetong dun local MSc akehai Ramsing Timung KAC Lapen labangso ingdeng hini hacha kekan arongaje local MSc akehai Ramsing Timung ahin pensi hacha kekan ingpu ponlo chopha luhi amana peng pen nangkachetong dun longki be PWD Board Chairman KAC Ha Pangjang aluhi akehai Madhuram Lekthe Lutikimi News CEO Jirsong Teron TK News CEO Clearhong Tiso Ward Commissioner Raju Terang Pranjal Sharma Jansing Kramsa Longki Kramsa Langper KCS amai phu akehai Kehai Timung, Sumit Timung, Lunsi Po Munu Chinti Lapen, Penang An, Man Peng Kedo Kethe Giding Atung, Chetong Dun Reti. Labangso ingdeng hini hacha kekan arongaje kibi pon along, kekan pon langper, KCS Zone Atum, pen ahin pensi hacha kan pon long. Labangso ingdeng hini hacha kekan arongaje amai ingsam jin pen. Pacun ponlong pemilo Bolongkomaji pen hengtom tokbi Lutikimi News Karbi Anglong kicengke kusilitum kecipindak mate litum cipuduum non litum Karbi Alam agramar putawilo akitab akithe alutun aluthui pini pirthe adang a library long sektor patavelo library ba grammar puta nomta inut bahini tumsi ketok ceng ketong ceng lang nasi kecang gilang ketok kelang nake pulo dante karbiatum alam laan si kecam lo Ilitum alama phar aluna phar pirthelong la ke plang nai ke thek mai ke paprang nai pu adyap alam alun ilitum alam alun no nang khudunde lang namta konangi pusilili ning matha asi pini lele pandak alhi sapu nanghang laso aputhak nilidak Lukasen Union Body Lapen Langper Uwe Kimi Isu Anjang Domhan Nilihin Pen Ningkan Kimi Akar Dom Tapajir Lo Churu Lo Lapen Non Ke Pinungwe Hacha Ke Kanta Ingpunang Pula Pulo Lasi Nili Pinungwe Lasu Hacha Ke Kam Ke Pangjeng Konji Aphan Nilihin pen nang leto mahir jume kadok kami ahir jume pen nili
tasu hacha ke kang kulo kusi nang ni koman pachini lo la penili lam theta lao si kang kon lo tardon
sukar bi jiru tanang ji puthari pensami ke asik ji Bang serbaku meri rijak pasimri sitare pensami bang kasim ang didi si durmi parlebriti krim chong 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 dit kram chong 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 dit si barli